¿Qué fue eso? Ahora vas a morir, Alce, imbécil. ¿Qué fue eso? Solo era yo. Vaya, qué bueno. Kudles murió. ¿Por qué murió Kudles? Sniffles lo mató. Mierda. Qué mal, perdimos a un amigo. Ay, Lumpy, eso me hace recordar a la guerra. Lumpy, ayúdame. Ahora vas a ver, oso imbécil, ¿o no? Woo!